Efendî beriya 439 sal ewiltir navê Îdirê Qapîsaş bûye. Lê du heb axa hebûne yanî bellik dewasî dîtine. Merivek navê Eladîn Beg e. Ser 150 malê wî heye, ewa temam eqrebayê wî, miletê wî, pismamê wî ye. Merivek jî heye, jê re dibêjin Ûsûf Paşa, mêrik eqrebayê wî, pismamê wî tu kesî wî tune bûye, yalniz sê heb birayê wî, lawekî wî, qîzekî wî heye. Eva qîza hanêka ji lawik mestir e, nixuriya wî ye, ev endir 20 sal emrê keçikê ye, rojê deh heftê re xazginiyê keçikê Ûsûf Paşa dibe ez qîza xwe nadim. Merivekî dibê hemadê min nebe, bi awayê min nebe ez qîza xwe nadim. Lawê wî ji di mala 14-15 salî ye, ev em ê xwe re bêjim Eladîn Beg eva Ûsûf Paşa her du sînortaşê hev in. Yanî mintîqê wan, zeviyê wan, hudûdê wan nêzîkî hev e. Eva Ûsûf Paşa zemande qe kesî nas nekiriye, wexta ku hatiye di wî gundî de yê leşmîş bûye, merivekî ji xwe hezkirî bûye, efendim bi sifra xwe, bi textê xwe, bi nanê xwe birekî eşîrê başqe yanî merivê başqe yabancî ji xwe re aniye kiriye dost, cînar temam jê re xulam, xizmetkar di mala wî di îşê wî de in. Axayê min eva Eladîn Beg dediğimiz adam eva ji vî merivî qicî xilde. Dibê wexta ku ez beg bûm, bavê min beg bû, bavê min axa bû, eva meriva kes nizane li ku xulam bû li kireyê bû. Hat li vî memleketê me yê leşmîş bû, nihayet efendimê xwe re bêjim, îca niha jê re dibêjin Ûsûf Paşa. Wexta ku ez begim çakî dibêjin evî Ûsûf Paşa. Ew ê ka çi lê manê bigire, mane tune ku lê bigire, tapiya wî ayrî ye, gundê wî ayrî ye, hudûdê wî ayrî ye. Axayê min eva meriva awa dişmîş bû, ku wexta ku ez hebim ev jî hebe nabe, ez ê manekî li vê bigirim, jê qicik xildan ku ez ê evî merfê hanê bidime ku ti ji ortê merfa nabe, ez ê namekî ser de bişînim, ez ê bêjim qîza xwe Seyrê ji min re efendim bixemilîne, axatiya herd êra ewî çaxî dimîne destê min e. Zemanê bi vî hesabî di vî teşebisa han de birimîş bû, gazî melayê xwe kir, anî hat, namek nivîsî, efendim li ser pişta namê qasê riyê li heyvekî, çi gotina wî hebû temam tê de îletmîş kir, gazî du heb îlçiyê xwe kir, got gelî îlçiya evî kaxiza min biherin, got biherine gundê Ûsûf Paşa derê dîwana wî vekir, îstersen got tê de 200 heb xerîb tarişt rûniştî bi, got hûn ê evê kaxiza min e hanê ka, efendimê xwe re bêjim, dayne ser çoka Ûsûf Paşa, hûn ê bi devkî jê re bêjin, hûn ê bêjin Eladîn Begê gotiye, bira qîza xwe Seyrê ji min re bixemilîne, tevdîra wê bibîne, wekîltiya nikaha wê jî bide, sibê bişîne bira were. Bê minet bi vî awayî. Jê minetê hilnedin. Çunkî nav şer bi me dikare, nav dawê me dikare. Eva her du elçiyê Eladîn Begê rabûn siyar bûn, efendim ser piştê hespa ketin, nama Eladîn Begê hildan berê xwe dane gundê Ûsûf Paşa, efendim berê eslê çûn derê dîwana Ûsûf Paşa peya bûn, deca Seyrê jî dewamlî guhê wê ser hatin çûyîna mêvahan e, dibê gelo ay way ew mêvanê ku têne mala bavê min xazgênî ne, gelo dost in, duşmin in, neyar in, gireyê wana wê ji van re qedir bibîne. Seyrê bala xwe daye efendim, du hevsiyarê kêyîma wan başqe ne ji êla wan ne ji ewra wan li derê dîwana bavê wê peya bûn. Seyrê zemanê ku çav van her du siyara ket bala xwe dayê her siyar jî ji vana heybet hêrs diçe, Seyrê ça ku tiştek ji nava dilê meriva biqete, apo qudûmê çokê serî di vir de şikeste. Ev em ê xwe re bêjim Seyrê çavê tije hêstir bû. Gelo ay wey ev siyarê hane ku wiha xezeb ajota derê dîwana bavê min peya bûn, ev siyar heta niha min neytibûn, ev ji ku ne, ji ku hatine veyê ku de her. Seyrê mal vê duşinca hanê ka da, xulama serê hespê van kişandin. Ev vana dane pê dîwanê hilkişiyan. Derê dîwana Ûsûf Paşa vekirin bala xwe dayê çi piştî nîvro ye. Nan yêmek xwarine. Bitûn ew yabancî topluma wî temam dorê rûniştiye. Hersê birayê wî li pê odê sekinîne. Evdo layê wî ketiye nava cimaetê efendim bi tevê xulam pêşekara ve qehweyê belav dike, çayê belav dike. Ûsûf Paşa sohbet dike, vana dînemîş dike. Wexta ku vana derî vekir da pê dîwanê selam aleykime selam, qet eyan dînemîş nekir, nehiştin ku Ûsûf Paşa cî bide nîşanê vana, heme dane ser xalî xalîçar, serê jorê du hef dane alîkî, efendim cî da rûniştin. Ne li ser çoka ne hurmet. Evana hêviya Ûsûf Paşa merhebatiyê nehiştin. Yekî destê xwe awîte namê ji cêba xwe kişand, ev edim da ser çûka Ûsûf Paşa. Ûsûf Paşa zemanê ku devê namê vekir mêze kir, Seyrê jî hatiye ketiye salonê xwe daye pişta derî, mêze diket bê gelo ay wê eva heft şarê hanê ji ku ne, wê bi ku de hatine ku re her. Ve îşê van xeberdana wan çi. Wexta Ûsûf Paşa devê namê vekir, Li kêleka xwe da destê melayê xwe mela got evê name han bixwîne. Mela wexta ku devê namê vekir, ew êlçiyê Eladîn Begê hizda gotine Ûsif Paşa Qurban got, Gerekî xandinê nîne. Îstersen em ji te re bi devkî îzah bikin. Got em ji êla Eladîn Begê tên. Eladîn Begê gotiye bila qîza xwe ez seyrê. Îzna nikaha wê bi tevê. Eşya û qelenê ku pê re li û cihêzê ku pê re datîne, bira temamê wî bar ke, bide siyarkirin li kêleka we herda xwe bîne were ji min re peya ke. Namecî wexta ku dest bi namê kir mela ku name xwend bola xwe daye eyn hesab. Axayê min çitîn ji vê cimaetê çênebû, tu kesî xeber neda. Veja Seyrê wisa xwe daye pişta derî dînemîş dike. Wexta ku ev kelîma hanêka. Ji van re çêbû, qudûmê çokê serî li vir da şikestin, çavê tije hêstir bû, dilê bi kul bû, got Xwedê kim eva şerê anê ka, ez zanim ku meriv ne, ne ehlê xêrê ne. Rojê ku deh heb dihatine xwezgîniyê min, bavê min digot qîza min e mêra tune, şansê min tune, ez zanim li ser qedera min îşekî kotî wê derkeve vê meydanê. Axayê min bira Seydê Gêrî bizivire aliyê malê, bêna xwedayê çi diyayê rûniştiye li malê, Di nava leley û keveniya de ji xwe re behs dikin olayê gêşmîş dibêjin, evenin dibêjin dikenin ji kena qirmîş dibin haja diya wê tiştekî tune. Wexta ku seyrê derî vekir, evenim çav bi diya xwe, kêf eşqa diya xwe van lele û kevaniya ket, seyrê de zane ka li odê cimaetê çi heye, ka çi qijqirtîk e, Çi namek hatiye, çi kariye Seyrê bi guhê xwe bihîstiye pê hesiyaye. Evenim Seyrê tamil neda, bira Seyrê dest bêke ji diya xwe re qaydekî bêje, ka hela min êrin wê çi bêje. Li Seyrê dibê lê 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 lê. Wîne lê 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 da ê serê min dê ji dilê min dîne wê wî. Ji hevsaliya xwe da nizanibû bextê min carekê tenîne wê wî. Eşîra bavê min dike da ê çavê xwe digerînim sê heva pê min kalemê bavê min tenê li civatê ra rûniştîne wê wî. Dayê civata bavê min du silmê re xerîbe kesê me tunîne wê wî. Eladî megê îro namek şadê du hewsayê Eladî megê li dîwana bavê min rûniştîne wê wî. Li mineta hedisayê Eladî megê ji civata bavê min tunîne wê wî. Li dayê nameke mezê nivîsîne wê wî Eladî Begê gotiye bira Ûsif Paşa tevdîla seyrê bibîne wê wî Li bira îzna nikahê bi tevê cêzê seyrê siya kesimê ji min re bişîne wê wî Delê dayê wê wî. Gulê gulê yaşê era dîmegê min bihîstiye heftê sale yaşê min 20 sale layê qinîne wê wî Le were wê wî Le rojê de heta nexwazgînî min kesûkê bavê min digo keça min emêra tinîne wê wî Teqe nergo Ûsif Paşa dewlemîş kirina keça ba kirdin malî bavê da layê qinîne wê wî. Delê daê ji sibê lawazê çavi vanzila ma ketime qudûmê çokê min jî kesiya li daê zimanê devê ê min dê nagere perde li ber çavê min kişiya ez çavê min nabîne wê Wexta ku wisa got qîrin ji tê çû rabû ser piya xwawîte pêsîra seyrê axayê min ça ku ezîzekî ber dilê meriva bimire Deyja diya seyrê bi seyrê ve xwavîtine pêsîra hev ser hev da şîneke hezîn hezîn kirin. Eva lela û kebaniyê hanê temam bi van re giriyan, heyran got ev çi şaf hat, çi van şaf hat û ser van nehat. Ev çi yek bû, ev çi hesab bû. Axayê min bi vî hesabî diya Seyrê di ber dilê Seyrê de hat kara meriv çi bêje. Seyrê La tu dayika xwe bike şok zabûna Helebê li dora serê xwe gerîne wê. La berxê wê tu were şayîşaneke meraqa nekişîne wê. Le nebêje qeba bavê me hindike kesê me tunîne wê. De la û sê heba pê te birayê te hene. Bi hersê wayê qesemê dayika te bêje Yûsuf Paşa bira qira herçar ser te bîne wê. Li îmkana dayîna te û eladê begê qet nîne. La qîza min meraqa neke la were rûnê ji kêfa xwe gêrî nebîne. Li rebê alê li jorê çi binivîse li jêrê merfê bibîne. Axayê min ber dilê seyrê de hat. Qe îmkan heye dê tamil neke bira seyrê bimîne li aliyê malê nava lele û kebaniya de bira ew şîna xwe bike. Dê da pey dîwanê hilkişiya li pişta derî sekinî, dêna xwe dayê. Yûsuf Paşa bi tevî cemaetê ve rûniştine deng seda çit ji kesî tênabe. Nihayet Yûsuf Paşa tamil nekir hilda gote cemaeta xwe got gelî cemaetê got çi ye got guh binê Ez ê ji van her du êlçî Eladîn Begê xeberekî pirsim. Got bêje ka te çi bêjî. Got cemaet eva her meriv hatine name ayîne Eladîn Begê gotiye bira ji min re seyrê bişîne. Kuro şeref wijdana we da be, hûn jî meriv ne xerîb ê, ne mêl ne xerez hema tiştekî destê xwe bire ser wijdana xwe bibêjin. Eva ya Eladîn Begê sade manaya li min digire. Eladîn Begê ku bigota ji kurê min re bişîne we'd be min ê bişanda. Qet tişte nedibû. Bigota ji birayê min re bişîne min ê bişanda. Bigota ji kurê gavanê min re bişîne min ê bişanda. Ji kurê xulamê min re bişîne min ê bişanda. Ya û yaşê Eladîn Begê 70 sal e, yaşê keçika min 20 sal e. Ez ê rabim evê keçika 20 salî. Tevdîrayê bibînim, bê xastin, bê xasgînî, bê herê, bê na, bi zulm, bi tedayî, bi vê nama hanê mîna xeracekî ku namûsa xwe ji min re bişîne diye. Evî merivî wisa gotiye. Ez rabim evî keskê bixemilînim, cihêzê wê dayînim, îzna nikaha jî bime van herd meriva ez bêjim herim bine Eladîn Begê. Eladîn Beg sibê bihere wexta ku ji vê keskê têr be wê bê bila te hebê din jî bişîne. Ê jina min e, jina hersê birayê min e, qîza min e. Wexta ku ev her pênc xilas bû îca wê dest bi jinê xelqê e başqe ke. Qet'îyen eva ne dibe, ne kesî kiriye ne jî tê qebûlkirin. Ka bêje hûn çi dibêjin? Deng seda ji kesî çênebû, dêna xwe danê belê ku ji binî ve heqaret e. Birayê Seyrê navê Silêman e, li binpiya odê rûniştiye hurmeta birayê xwe beglemîş dike. Lêra xwedanê ku tiştekî bin'e ye, hêrsa Silêman hat axayê min ji dîwanê rabû ser piya nalîn jê çû, bi pêsîra wan hed rîsipî Eladîn Begê girt. Axayê min deya ji sedî kêm kulmek da dev çavê vana, da ber pe'îna ji hundirê dîwanê derxist, evelim di bendewan de avîta erdê, gazî xulama kir kuro got hespê van bikişîn. Hespê vana kişandin gem zînê van temam ji hespa şiqitandin. Hespê ya biltaq bi tana hevzar. Heb li ser pişta hespa siyar kirin bi xwe siyar hûr kêleka wan ket. Ji gund derxist li hêsiya gund gota herda kuro guhere bêne Eladîn Begê. Bê Silêman gotiye namûsa wî, nikaha wî, haşa ji cemaetê çiqa kelîmê bid'e hebû. Temam jê ra pirs xeber çêr gotin, Ku herin bêjnê, bê gotiye qîza ku em binê tune. Bi malê xwe, eqrebayê xwe, pizmamê xwe, birayê xwe guvemîş dibe, em jî darê dinyayê de sê heb bira ne. Ûsif Paşa kalemêrê Evdo zarok e, em sê heb. Başqe li vî melmeketê, li vî yûreyê kesî me jî tune ye. Bira ji heft û heştê xwe nemîne were xarê. Min ha dikaribû Poz guhê we jê kira hûn bi etab rast kirana, yalnız sûcê we têya tune ye, kozî kulfetê we hûn bi etab herin, ji min ra şerm e. Ji îro heta sed salê dinê ez ji wî 77 bavî bêminet im. Esker dike tê, sed mêrê xwe tîne, êlê hemû tîne, çi dike ez qarişî wî sekinî me. Qîza ku ez bimê tune bila ji heft bavê xwe bêminet im. Law got gunê mistiyê we yê pişt bavê we be. Kelîmeke ku ez nizanim bêjim bîra min neketiye hêrsa min zaf hatiye. Îcar lewra hûn bine ser bêjin Eladîn Begê bila qej riya xwe gêrî nebe. Hay hay axayê min hema tu me berde wek bi em çar car heqa bine ser. Evana tirsiyan bi rê ketin. Berê xwe dane Eladîn Begê bila hey herin. Seyrê bitiya xwe va manek halê xwe de. Eladîn Beg rûnişt efendim nava cemaetê de xeberdan kelîme pê nabe tu xencerê lêxî xûn jê nayê. Cemaeta dora wî temam pê re melûl mehçûm sekînîye. Bila ew hezîn hezîn bisekinin. Hersê apê Seyrê ça kirin. Gazî hevdu kirin, destê hev de son xwarin, de birayê hev in. Kuro got Ûsif Paşa kalemêr e, Ebdos zarok e, Seyrê jin e, başqa êl jî xerîb e, kesî me tune. Lew em ê ji hev re son bixwin Quranê rev tune ye. Em ji pişta hev din narevin. Em ê kefenê xwe li terkî hespê xwe girêdin. Em ê çek û sîlahê xwe hildin. Eladîn Beg merivekî qeleş e. Eva merivê anê ka wexta ku ciwab here bêjinê bê Ûsif Paşa aha gotiye qinc nedaye te, miheqeq ew ê îşev bi qurûra xwe guvemîş be. Qe neşîne dîsa wî bîrsiyarê xwe bişîne wê bê herin hersê birayê bikujin Ûsif Paşa bikujin seyrî ji min re kaşkin bîn were. Çunkî ji bona olayî kujê çêbe merivekî qeleşî bênamûs e. Ku em çav kin ku em ê derkevin, riya Eladîn Begê wexta ku tê ji valî da tê. Em ê li serê riya wî bikevine eşargekî, bikevine newalekî, hespê xwe biçêrînin, sîlahê xwe bine destê xwe, li ber singê hespa bisekinin. Miheqeq li kur hebe ew ê îşe bawêje ser konê me. Wexta ku hatin, em ê rabine pêşî, hêç olmasa bire em li çiyê werine kuştin, Bira ew jî were hema rihet hêsayî destê Seydê bigirin ji xwe re biherin, xer bêjin bê wele li mêrkan şer kirin, muwafiq nebûn, pê nikaribûn, varanî Seydê hinda bir çû. Hema ku em êlê re bisekirin, şer bikeve nava jin zarê xelqê, wê bêjin wele mêr nebûn, haj bêriya xwe tinebûn, mêrik bi ser van de girt ahanî serê wan. Bira şer ji nava jin zarê me derkeve. Wisa got belê. Hersê birayê Seydê destê hevra son xarin. Axayê min, kefenê xwe li terkî hespa girê da. Beja sîlahê wî çaxî çi hebû, çek rim sîlahê xwe temam di ber xwe da çikandin, efendim beriya mexrebê siyar bûn, derketin li serê wê riya Eladîn Begê sekinîn. Axayê min wexta ku sekinîn hespê xwe çêrandin, guhê wana dewamî li ser rêye gelo werin neyên, bibe nebe, cab çû neçû. Axayê min, ev mala di vî halê hanêka de, îca min ji kê xeber di, bira û nobeta xwe bigire, hersê apê Seyrê. Evendî, eva êlçî Eladîn Begê çûn. Piştî eşayê xwe gîhandine derê konê Eladîn Begê. Li derê dîwanê peyabûn dane pê dîwanê hilkişandine xwedê, her di êlçî wî hatin kuroko çabû. Yaw go ne tu bî ne navê te be ne axatiya te be ne begtiya te be. Yaw go te em şandine dîwana mêrik te nego ku sê heb birayê mêrik here mîna sê gurê xwedayî ne. Wellahî wî em eta bişandan. Wê destê me jê kira bi eyniya me va bizeliqandana, poz guhê me jê kira. Feqet wijdana mêrika ji ya me zaftir bû. Hest bi zîn rext û rişmê me. Wê hemû bistandana, yalnız em peya nehiştin. Gem zîn rext rişmê hespa temam jê kirin. Evendî em yapiltax dana ser pişta hespa got cabê bine Eladîn Begê. Çi hatiye devê wana temam ji te ra gotine got tevra ji yekî dugiyê xwe gêrî nemîne. Hersê birayê wî qarişî te hadir sekîne dibê em qarişî 300 mêrê wî hene çi ji destê wî tê bira bike qîza ku em binê tune. Eva bêxwedayî ke mezin bû te mêrk rakir. Eladîn Beg dibê we kur û darê dinyayê de ez bi lew 150 mal eqrebayê min, pênc heb birayê min, sê heb kurê min, ewqa biraziyê min, miletê min, yaxilê min hebe. Ez evê cavê bişînim Ûsif Paşa rabe êlçiyê min bi vî awayî ser min da bişîne. Papaxê xwe serê xwe li erdê da. Kuro ku gazî her pênc birayê min hersê kurê min kir qey ma hema êla min qeliya ve qey kurê min birayê min îştine. Axayê min de malûm e wexta ku gazî her pênc birayê xwe hersê lawê xwe kir ku kuro şiyar bin. Xalçê û bavçê bi van re jî efendim dane kêleka vana 18 siyarê xwe temam kir çek û sîlah da destê wana got şeva îşev hûnê bi ser Ûsif Paşa da bigirin. Hûnê mala wî temam agir berde ji binî va bişewitînin. Hûnê hersê birayê bikujin, hûnê layê bikujin, hûnê serîrê sax selamet ji min re bigirin, keziya wê li destê xwe barînin, hûnê bînin werine vê derê îlla ji boy xatirê Ûsif Paşa ewan xelqê wî êle xerîb seyrê wê ber bermaliya vê malê. Ji nefsa min re ez nadime tu kesî jî. Axayê min de malûm e, mêrkê berê qiraliyet bû. Evara jî ji bin emrê wî derneketin, rabûn şiyar bûn, şeva nîvê şevê bi ser pişta hespa ketin, dîrek berê xwe dane gundê Yûsûf Paşa berê ketin. Hersê apê Seyrê jî, birayê Yûsûf Paşa, ew jî di qerarçê de weke kîlometrekî ji gund dûr ketine, şargehek heye tê rûniştine ser ya van. Axayê min şeva pir çû, Şeva hindik ma. Wextekî para xwe danê ku dengê siyariya hespa xeberdana meriva bi ser ve hate. Eşaret dane hev, hersê apê Seyrî got aha meriv hatin. Zemanê ku got meriv hatin, evendim evana dînemîş kirin, belê, dengê siyariya hespa xeberdana meriva hatin, hatin, hatin nêzîk bûn, evana nêzîkî gund hatine îcar pîlon, pîlan pirajeyê xwe çêdikin. Divê çar heb ji me yê varî êlê re herin, çar heb ji me ji varî malê re werin. Em ê hêştê jê bistînin, hersê birayî bikujin, em ê Yûsuf Paşa wiha dîl bigirin, em ê Seyrê jî kaş kin, hetanî cem Eladîn Begê biherin. Eva hersê apê Seyrê dînemîş dikin. Baş e, xwe ker dikin, li ber piştê pêsîrê hespa sekinîne, wexta evana ku hatin temam ji vana qediyan bihorîn, yalnız şarek ji para ve maye, Hêdî hêdî li pey vana katê ara wan de belkî weke sed metreyî heye. Haja van hersêka ji wî siyarî tune ku ji para wan maye. Ji wî watirî ku siyar temam pêşiya wan ketin. Wexta ku siyar pêşiya wan ketin de merivekî ku di qerarçekî de rûniştî be, yê ku rêwiyê derbas be ewî merivê rûniştî nabîne. Evana temamen xeberdanê wan gotinên wan îzlemîş kirine. Belê, temam e, evana merivê Yûsuf Paşa, jê Eladîn Begê ne û wê herine ser êla Yûsuf Paşa. Apo wexta ku evana bi bintara van ketin, deja eva hersêk mîna sê gurê xwedayî birana dilê wan şewitiye. Deja tenêbûn dîtine. Li xwe danî wexta ku mêra li xwe danî çi bê îstîkare bike. Du heva dewa mirî pêşî lê birîn evan li hevdu zivirandin. Silêman birayê piçûk şûr kişand kete nava wan. Ha bi şûr ha bi serê rimê. Lê da nava nîv saetî de. Evana temam ser piştê hespa xistine xarê. Bêhna xûnê bi ser piştê bi ser hespa ketin. Hespê bê birîndar, evana efendim serê xwe hilbirîn wetenî bûn dîrek berê xwe dane êla Eladîn Begê hey çûn. Ew merivê ku ji para we maye ew şiya dêna xwe dayê çi kuro şer e, xirmîn e, lê dixin dikujin, kuro got ez çime çi mala min keto, ez nêhêsî ez bizivirim. Eva meriva zivirî berê xwe da êla Eladîn Begê hey çûn. Axayê min. Eva hersê birayê Ûsif Paşa apê Seyrê di nava nîv saetî de ev 17 siyarê vanaka temamê wî xistine erdê. Ji yek silamet nehiştin. Eva nim zivirên eşarga xwe de li ber pêsîrê hespa sekinî şefeqê beglemîştin. Hespê wetenê bêna xûnê bi ser ket evana zivirîne ser êla Eladîn Begê. Ew merivê ku ji para ve maye ewî ciwa bir çû. Eladîn Begê got kuro ça bû? Dey lê kir got mala te neşewitî. Welehî got mîna sê gulê xwedayî li me derketin got em nizanin kê bûn. Li yeqîn jî hersê birî Yûsûf Paşa. Lê xistin welehî sê heb kurê te, pênc heb birayê te, eqreba te binê ka. Kit cê nehiştin temamê wî mehw kirin, qir kirin sadece çend hespê wana mane ew jî hava li peyê min şiye şiya hespane Bê xweyî ser te de vegeriya. Axayê min Eladîn Beg merivekî zana bû, kone bû, dişmiş bû. Xwedê kim got hersê biran e, got pêna xwînê bi ser van ketiye. Got ez anha rabim sed salê din jî herim bi her misazê bime qirê. Çimkî got îmkan tune. Li ber çavê xwe cinaze dîtine ve qeraçê xwe jî hildane em bi van nikarin. En êsî ez ê çav kim ça nekim. Ez ê bi şev de cavê bime qereqola Qapîsacê, taxûrekî esker hildim, bi ser de bigirim belkî ez hersê birayê Ûsif Paşa sûc îstîla xwe lamîş dikim. Bi destê hikûmatê ceza kîtime vana. Bila ev ji ortê herin, Seîdê Ûsif Paşa Evdo ew dimîne hêviya baba. Ez hewî çaxî dî bi wan dikarim. Eladîn Mengura siyar ve berê xwezda hefta Qafîsacê qereqolê pêv hesîne taxûre esker hilde beriya tavê bire û piz vire were ser cenaza. Haja hersê birayê Ûsif Paşa jê dibe. Ev jî li ber cinaza sekîne divê cewab çi ye? Eladîn Begê niha siyarê din jî hilde were. Nizane ku wê here qereqolê şikar bike bi destê hikûmatê esker bîne were. Axayê min ev zelamê hanê ka zemanê ku Sekîne li ber pêsîrê hespa di qelarçê de şefeqa ewil li wan lêda dêra xwedayê çi ji êvar de hem bê xewin hem şer kirine westiyane. Di nav de jî hinekê sax hene. Silêman ça dike dêra xwedê rih li ber wî siyarê hanê ka heye diçe kevirekî dide ber pêsîra xwe anegorî quweta xwe tê ser serê wî rast vekire dilê wî şewitiye heta quweta wî dibe tepêya lê dixe jî de fehm dike. Efendî Silêman duşmîş bû got gelî bira got çi ye bira got ez ê derkevime diyarê gund ez ê gazî kim miheqeq ji êlê niha hinekî hişyar hene qene bira ji me re hebekî Qotekî taştê bişîne em qehwaltîkî bikin bira quwet bikeve milê me ez zanim niha zaf zaf bikişîne heta taştiya Yûsuf Paşayê Eladîn Begê siyarî hilde bi ser me da bigire. Êl jî xerîbe kesî me tune dîsa ma ser milê me hersêka em hema nan bixwin bira xwedû bikeve şokê me xayê min beja ka xwedê çi gotî. Belkî eva merivê hanêka. Ev em ê xwe re bêjin. Bi vî qirarê xwe, qirarê xwe danî Silêmanê derkeve darê hêsiyê, karê em binihêrin, wêja gazî êrêke çi. Ne malûm e sibe ziyê xelqê êrê teker teker radibe ser destmêjê, Yûsuf Paşa li ser mêjê rûniştiye destmêja xwe kiriye ser mêjê rûniştiye di hundir de re jina Yûsuf Paşa derkete destmêja mêja sibê têna xwe dayê çi dengê Silêman ji hêsiyê tê. Silêman hêsiyê. Hem kilam dibêje hem gazî dike. Kara min heye Silêmanê çi bêje. Gelî xelqê la te mala we şewita gela û mirîne wê. Ne kesê xwe da xêra di welat nîne wê. Li beriya mêja sibê xwe bi mala Ûsif Paşa re bigihîne wê. Li bêhne seyrê bêapê te gotiye bira apê xwe qurban serê xwe ke ji me re tevdîra taştê givişîne wê. Ez ê êvara serê çê şere em ê xewin pê re em birçîne wê. Li ber cinyazê eskerê Eladîn Begê di qiraçê de di nobetê sekinîne wê. Wexta ku sa dibêje dengê Silêman bi zelûlî li jina Ûsif Paşa li diya serî tesel kir. Beja seyrî ji êvar de ew ser ku sa çûne. Hersê apê wî çûne haja wê jê tune. Dizane ku ser qedera wê olayîke zaf mezinê çêbe, ji êvar de ew diya xwe wisa giriyane heta nêzkaya sibê, seyrî hema tana kinca xwe ser lihêvê dirêj kiriye, destê xwe daye bin serê xwe ser belgî. Apo her di çavê seyrî de wisa hema hêsir têne xarê, çenga wê tijî hêstir bîye, teze xew ketiye çava ser belîfê, razaye. Efendim, diya Seydê ça kir? Got, bi Xwedê ez qêmîş nakim deynê kin. Gazî xulamekî kir, kuro got were vira, xulam rabû hate cem. Dayê ku tu çi dibêjî? Kuro got siyar be. Law got Silêman serê hêsê Sekîne gazî dike, Ûsif Paşa di mêjê dane. Xeberekî Silêman hilde ka Silêman li wî hêsê çi dibêje, çi dixwaze. Dengê wî pak nayê. Xulam heman hespek ya biltax ji tewlê kişand. Bi ser pişta hespê ket bi şelaqa hate hespê. Ajota cem Silêman dêra xwe dayê çê hema ser qarişî wî cenaze tijî bû. Şeveq zelal bûye, cinaze li erdê ne. Hespê kuştî li erdê ne. Axayê min got te xêr e kuro got tu van cinaze ber çavê xwe dibînî got belê. Kuro ku em ji êvar de şer danin. Evana hemû got kurê Eladîn Begê ne. Birayê wî ne, eqrebayê wî ne. Got 17 siyar in me hemû kuştine. Ez zanim ku hewara wî jî çiye êlê. Em nikarin terka van cinaza evê bêriyê bikin werin. Em li ber vira sekinîne serî ra bêje em birçî ne. Bila ji me re taştêke minasib bixe nava mendîlekî, piştekî bipêçe, bide ber te, ecele bi ser me de bişîne bila were. Axayê min xulam kurê xelqê ye, tiştê sal ber çavê xwe nediye. Wexta ku bi çav cinaza ket, 17 heb cinazen kuştîne, li ber çavê wî bû 117 hebî. Xûn dikişe ev elmê xwe re bêjim, eva zilamê hanêka zivirî bi derê malê bana Xwedê ku diya Seydî hê sekînî. Kuro gote xêr e dayê got, li serê çiyê ku here bihêre çi heye, çi qiyamet e got hersê çiyê te çi kirine, mala te neşewitî got Wusûf Paşa pê bihesîne. Qedera Seydî şerekî ça çêbiye ji êvar de haja me jê tine. Got wisa kirine heye belkî 120 130 cinaze xistine erdê bi xwe jî li ber sekinîne gotiye Silêman gotiye ha ha bira ji me re seyrê tevdîra taştêkî bişîne bibîne û bişîne. Axayê min wexta ku wisa got qudûmê çokê hermetê di vir de şikestin ya şêr gêşkîne ev emê xwe re bêjim zivirî Usûf Paşa pê nehesan heman dîrek berê xwe da ya taxana Seydî dêra xwe dayê ku ser li hêvê razaye hera hê îske îşka wê li xew da digirî hêsir çava da têne xalê teze xew ketiye çava ev emê xwe re bêjim diya wê sera sekinî kara min wê Seydî re çi bêje. La dibê lê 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 Seydê wê wî. Baxt bi reşê dera be dayika te wekî xêrê bike wayê ji te nebîne wê wî. Nizanibû bextê te bi reşa serê serda qedera te tunîne wê wî. Li hersê wapê te jê varda ji mirinê re sor xwarine kefenê xwe bi tezkê terkê esfa re girêdane neja namizatê xwe danîne wê wî. Ew ela û li serê çê min ê re şer e dibêje eskerê ela dîvegê gelek kuştîne wê li dîsa li qiraçê de li pêşiya eskerê ma îsekinîne wê serê min xwe daye hêsiya ma re gotiye bê li seyrê bira ji me re taştêke min a zibişîne wê. Em nizanim û bextê te bi reşa serê serdala û tu bayîsê qeftanî xêra te ji min re tirîne û êw. Wexta ku saz bêje Seyrê ji xewê rabû, apo deja ka mêrê bi dilê şewitî, ka ja Seyrê ji diya xwe re wê çi bêje, çi helalê bide. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Di asê wexta ku her du şarê li derê dîwana bayê min peya bû qudûmê çokê min ji kes qut perde li ber çavê min kişiyaye. Ez ji virî min got te dera dayê hersê ji her du şarê hanê swarê xêrê ne û. Li rojê danzdeh hebdan xwezgînî bi kezûkê bavê min got keça min em ê re tirîne û ê. Ez wextê li Xwedê meleja li şayîşa neke meraqa nekişîne û ê. Ew mêrê ku mêrxas ve dewam li ser namûsa xwe tê kuştinê. A niha hersê wan pê min bavê min tevê birê min bê nekuştinê. Her wekî bizmareke ji binê lingê min ketiye û Xwedê yê qexema mirîne û ê. Li dayê wê ê tu konê bavê min bi ser serê her du bi birayê ma pê min re vejîne û ê. Wexta ku eva cesareta hanê Seydî ev kelîma han qulamîşkî cesaret da diya xwe, Seydî ji xew rabû, kete kîlerê, apo nava piştekî tijî hazir qomanya kir, girê da, da ber xulam kuro got law şiyar be, hemen gur serê çiyê bigihîne Silêman, law got Xwedê padşahe mezin e wî niha derîkî veke. Xweda padşahê heqî ye. Bira xulam şiyar be. Efendim, evî nanê hanêka bigihîne serê çiyê, bigihîne Silêman, bi tevê her du apê Seydê ve. Bira eva nanê xwe bixwin, ber cînaza bisekinin. Ro hate taştiya haja van tiştekî tune. Çiqa giregirê êla Ûsif Paşa heye evana temam pê hesiyan, li dîwana Ûsif Paşa belav bûne civiyane, Kala miherin wê çi rê derxin. Tu rê tune ka wê çi bêjin. Ûsif Paşa sekîne bira duşmîş be. Seydê bira bigirî çînê bike. Li diya wê pê re. Nan gihîşte Silêman bi tevê herdu apê wê dinê. Bira û nanê xwe bixwin li ber jî niyaza xwe kirin. Dema ewil de gotiye Eladîn Begê jî berê xwe daye hepsa ew ê qereqola Qapîsacê şikayet kiriye, taxbûrek esker hildaye, efendim bi taşçiya re bi ser ser wan de girt. Ser wan de girt efendim evana li ber singê hespa sîlahê wan bi xûn destê wan de ev cinyazê hane li erdê ku serê wan temam bi kevire hatiye pankirin, cendekê wan temam ji rima hatiye qulqulîkirin. Ev em ê xwe re bêjim, ev eskerê hanê sûc îstî eva hersêkê hanê li ser van cînyaza dan ya xwe ramiş kirin. Ya xwe ramiş kirin ê destê wan ji ber eskeriyê re nabe, sîlahê xwe bilind kirin teslîmê eskeriyê bûn, destê van hersêkan hevsarê hespa bi heva girê dan, dane pêşiya xwe ev elim Eladîn Beg jî bi van re çû, berê xwe dane Qapîsacê. Li mehkema Qapîsacê mehkeme kirin otomatîk olarak. Her yekî 101 sal ceza dana hersê apê Seyrî. Hersê apê Seyrî avîtne hindir. Bira Eladîn Beg ji xwe re merivê başqe bikevne ortê cinazê wî temam tokin bikişînin biherin êla wî li cem wî defin kin. Hikûmat ku pê hesiya, Eladîn Begê dengê xwe dernexist, ev zilamê hanê ka olduğu gibi ciyê xwe da sekinî. Ça ku her wekî nêartin ortêya tune. Sê hev kurê wî. 5 heb birayê wî, biraziyê wî û tevê eqrebayê wî 17 heb hatine kuştin. Em li vir sekinîn, apo vî hesabî beja aravan da neyartî ye, feqet neyartî ke çakî dewlet pê hesiya sekinet. Yanî êdî li hevdu xirabiyê nikarin bigerin. Ûsif Paşa çav dike, heftê carekî siyar dibe. Sê heb, sê kîse zêr hilde, berê xwe da hepsa Qapîsacê, diçe hersê birayê xwe dibîne, heta tu bêjî zengîn e. Efendim xerciqa vanaka didê, dizivire tê mala xwe. Yalniz haya wî ji mala wî, ji hêşiya wî heye. Dibê Eladîn Beg merivekî qereş e, belkî tiştekî bi serê min bike. Seyrê jî mal mal da qîz. Deja ev olaya hanêka ku bi ser, li ser vê jinê hatiye serê vana 17 mêrê mêrik hatine kuştin sê hev jî ebedî ceza danê bû 20 mêra. Piştî kuştina vî 20 mêrê hanêka êdî kîjan eşîre ku reva were mala Ûsif Paşa bê ka Seyrê bide kurê min. Seyrê jî ma cî da ne mêr kirî. Ûsif Paşa duşmîş bû got Xwedê heye ku ez ser heyata xwe me. Malê min jî heye destê min a. Hêç olmasa ez kurê xwe bizewicî. Efendî siyar bû, ajota derê mala yekî mînanî apê Mistefa hinkûfî xwe, qurban got kanê qîza xwe tê bidî kurê min. Heme qelenê wî da, di nava mehekî de bûka xwe siyar kir, anî hat peya kir kurê xwe zewicand. Got zuriyeta min kêm e da li pey kurê min zuriyet zêde be. Efendî Ûsif Paşa bûka xwe anî hat peya kir, Evdo tifalekî 16-17 salî ye. Bira ew ji xwe re mirazê xwe şabe, haya wî ji dinyayê, ji girtina apê wî, ji kuştina mêra ji neyartiyê qeş xwe tune. Ûsif Paşa demêrkî yaşlî, wexta ku derdekî wî hebe, xûna wî kêm e. Roj bi roj duşmîş dibe, gêtikçe di halê xwe de pûş dibe, derdê wî zêde dibe, ev em ê xwe re bêjim derdê van bira nemêrkirina qîzê, ev heqareta ku evî mêrkî bi miletê xwe guvemiş bû qurûra xwe zaf bilind girt, li vî heqaret hate kirinê, dayamişî heqaretê nebû, eva merivê hanê ka li vê derê anî de nexweşikî ya xwe ramiş kir, fîceten qelb xestelixî dolayısıyla dinya xwe degiş kir, şevekî çû emrê xwe. Ûsif Paşa dinya xwe degiş kir, ew mir rehmet lê bavê hazira cemaetê wî merî be ew ji ortê çû. Wexta ku ew ji ortê çû, Evdo lawê wî mal dewsa wî. Ê xelqê êlê xerîb e, kîjan ê rabe ku bêje Evdo bê dewsa Ûsif Paşa, em ê begtiyê paşatiyê yûnetimê bikin, kes nikare bike. Dîsa yûnetim ma destê Evdo da. Feqet Evdo dewsa bavê xwe maye mêre ser doşekê rûniştê aliyê dîwanê her kes tê teziya Evdo, heçiyê ku jê xweş in. Ema yûnetim destê Seyrê da me. Seyrê serê bi aqilî bi kemal bêje. Çakî Seyrê ye. Bila xwişkeke mervaya mînanî Seyrê hebe. Bila sed mêrê meriva tune. Feqet Seyrê Evdo wisa li rê dibe, sifre sinyê bavê wî hîna bavê wî de çar erdê bû, sa eynî hesaba dibê bira kulavê bavê min ji erdê ranebe, Xuda padşah hewê derikî veke. Eynî bi awayê bavê xwe heftê carekî Evdo siya dike, efendim sê kîse zêr dixe cêba Evdo, dibe li devê hefsê de hersê apê xwe, Evdo wisa zivira tê mala xwe. Heta sibê jî Seyrê sîlaha wê deste dane bi tevê nobetçî nobedara va. Nobeta birayê xwe bûka xwe mala xwe digire heta sebeq lê davêje. Hem însanetiya xwe hem mêraniya xwe yurutmîş dike. Du sal sê salê van meriva qetiya ev em ê xwe ra bêjim rojekî der bihare Evdo li derê malê ser balqonê rûniştiye Têra Xwedayê koçer hatin çûne zozanan. Dehingî nêhatî ketiye orta vana ka zozan terk kirine dernekevine zozanan. Axayê min Evdo hilda rîspîkî bavê xwe pirsî, got ev diçine ku diçine zozanan. Ê got em çima naçin? Oxlim got ara we de neyartî heye. Got tu nikarî derkevî zozanan. Çima? Eradîn beg got merivekî qeleş e. Got tu derkevî zozana wê tiştekî bîne wer serê te. Em xelqê xerîb in ji me re tişte tune. Wele me nakuje. Rima xwe li me naxe, gula xwe li me naxe. Yalniz ku bikeve bi te re bike. Merivekî tenê îşê te bi zozana tune. Wele qurban got ez derkeme zozana çi tê ji Xwedê da te. Hemen qehweçî Evdo bihîst zivirî aliyê malê. Cab da Seyrî got Seyrî got çi ye? Xatûnê got tu dewsa Wusuf Paşa mayî. Got ez dêra xwe dimê Evdo sal bi sal hayqerî diçe. Îsal çend sal e got ev qetla hanê ka ev sûcê hanê bi ser we de hatiye ara we dijmina ye. Hûn derneketine zozana. Evdo li ser balqonê sekîniye dibêje rîspiya dibêje cînara dibê em ê îsal derkevine zozana. Seyrî li çokê xwe da. Ser çavê xwe verût ya û got ez dinyayê sax bim. Evdo rabe derkeve zozana çakî dibe got. Em diçin kevne pêsîra Eradîn Begê, wê lê zor were bi xwedê kin bi hema jineke wî ya kor be jî îla wê hevê heyfê bide vekirin. Seyrê rabû Berê xwe da devê dîwanê, dêna xwe dê Evdo çend heb rîspiyê rûniştine. Ku Evdo got çi? Evdo got e gotiye ez ê derkevime zozanê. Erê wele xwişkê got em ê derkevin. Kuro birayê min, xayê min, tu mezin î. Kuro meriv bû panzdeh salî dibe hevalê bavê xwe. Tu kurê merivan î. Em neyarê hev in lew me 17 mêrê mêrê kuştine. Ew jî temam kurê wî, birayê wî, birazî wî, eqrebayê wî ye yaxin. Xwîna mêrika hera hêv kevirê warê te vane. Tê rabî derkevî zozana eybê zozana li derve min. Bêriya zozana nayê girtin. Heta sibê sîlaha min di milê min de ne bi hevalê nobetçiyê te re Ez nobeta mala te didim ez bê mira bêriya te neyê qelaştinê. Eva mêrkî hanê jî ji bona kulekekî, hespekî, pezekî nayê derê mala te. Wexta ku lê zor were li xwe girê de wê were te bikuje. Wexta ku tu hatî kuştin sê apê te girtîne, jina te cahil e hela hê dergûş neketiye desta. Ez jî hermetim kesî min tine ye. Tu kurê merivan î were ji vî zozanê. Zî xulamê pêşekara kir, hesp deve qantir kişande derê malê. Konê 24 diregî derxistin, qatê yataxê mêvean derxistin, ji zozanê re çi lazim be, sîtir beroş bar kirin, ev li pêş koçê vana bi rê ket, Evdo siyar bû pêxa kire rikêvê, da pêşiya koçê. Beja çiqa xelqê êlê heye, evana şa bûn, got Xwedê îsal pênc sal em derneketine zozana. Enê îsî ku em ê rabin derkevine zozana, lo bira tarsê me kêf bike, Lo hemi kuştin kuştin hemi ser serê me ne çi tê bira were xelqê xerîbe ketiye heyvî. Evana siyar bû ev em ê xwe ra bêjin bi rê ket. Seyrê kir nekir bi van mervalan dikar. Begê min wexta ku bi rê ketin derketine zozanê seyrê da peyê vana dêmekî şîna Eydo Evdo. Axayê min bira seyrê şîna Evdo bi rê da bike. Zor e ku tiştekî were sêrî. Hema ser bi rê ketin, heyhov êlê ket Evdo da pêşî êlatê da pey, ewana derketin li zozanê Ûsif Paşa, Evdo li ser warê bavê xwe danî, konê xwe ser 24 dîrega vegirt, ev em ê xwe re bêjin pênc dîregê wî. Jina re. Pêncê wî ji qîz bûka re. Pêncê wî ji xalî xalîçe çiya re. Pêncê wî ji misafira re. Axayê min deja eva merfêxanê ka vî hesabî bi awayê bavê xwe doşek danî, li ser doşekê rûnişt, bira qehwayê bikerije, ol dixwîkê bê dîsa cînarê wî, misafirê wî temam tên diçin, Pêncê wî temam bû Eladîn Begê bihîst. Evdo lawê Ûsûf Paşa îsal derketiye zozan. Derketiye zozana axayê min deja melûm e li vî mêrkî zor hat. Kuro got ez bim dinyayê de demekî hinde kurê min, birê min, biraziyê min werine kuştinê. Evdo tifaleke mineta xwe bê el, bê êl, bê eşîr ji min hilnade. Rabîe hatiye îja li qarişî min zozanê daniye, zozanê jî biçêrîne. Ew şev heta sibê xewf çava nekir, toplantik di nava miletê xwe de çêkirin, qurban got sibe mexrebê şûnda ez bi we re li pêşiya we, kê ji we tê gulî we re hûn ê bine peyê min, ez ê herim. Got ez zanim ku seyrê hêşê bernade. Qarişî mala Evdo nebin, yalnız go em ê li talan xin, eva talanê vanaka em ê top kin. Wexta ku me top kir, Evdo miheqeq wê bi guve mêraja xwe guvemîş be, zavayê teze ye wê bê ez mêr im, bona ku navekî peyê xwe xe. Evdo ê peyê me keve, law ewî çaxî Xwedê me ji hevdin nede şermê. Em ê Evdo bine kuştinê, ewî çaxî seyrî jî dimîne ji me re. Ser êlê em li ser serbenda hevsarê hespa kapê dewara da birîn, efendim derxiste pişta êlê bi tevê şivan gavana ve top kir, da pêşiya xwe ji êlê derxist. Xelkê êlê xerîb e, kîjanê ku pê hesiya jî li hêva dikişîne ser çavê xwe, dibê bira em neyêne kuştinê, lo kêva çar qaf qolanan çevre here hemi kuştin ser serê Evdo ye. Sibe rama Evdoyê pê bihese. Yalnız qarişî mala Evdo korê Evdo nabe zanê ku Seydê bi tevê nobedara ve li derê malê di destê wê de sîlah sekiniye, kîjanê ku bi ser keve Seydê bide kuştin. Axayê min sibe li vanaka ram bû, beriya fecera sibê deja xelkê êlê ku rabûn yê ku got dewarê min çi ye, yê ku got deva min çi ye, yê ku got hespa min çi ye, yê ku got çêreka min çi ye. Ev em ê xwe re bêjin. Evana di nava van de qûtîn çêbû, Seyrê kon terk kir, ber bi nava êlê meşiya, got ez ê heva xelqê êlê bidime kerkirin, hiç olmasa bira ro were taştiya, ev talanê hanê ji berdest derkeve, belkî Evdo ji hişyar nebe peyê nekeve, Evdo cahalekî telesik e çav bi jina xwe keve jî, wê îla siyar be peyê keve, kesî metine ku ez pê re bişînim, ez jî jin im hermet im, kuştina mêra ji destê min nayê. Eladîmek merivekî qeleş e, eskerê wî zaf e, wê Evdo bide kuştin, bûka serbixêliyê bimîne di mal de, sê apê min girtîne, kesî min tine konê bavê min ê ji binî ve bela be. Seyrê nava êlê de çû, kala min herin, wê ca ji xelqê êlê re çi bêje, Bona ku bide karkirin heta ku talan derbas dibe. Seyrê ji xelqê êlê re qayde qayde hem digirî û hem dibêje hemi derdê Seyrê giran e. Gelê xelqê êla tê mala we şewitiya û mirîne. Lewre wê di bîra wana ê çend rojê ewilî min got Evdo min got dernekeve van zozana û ê La cenda û ê ala li begê girana wî te li ser terşa li talana û ê Deng Evdo bira nekim mala we şewitiya wele tore ma mekê merqeba me nike. Ûsif Paşa miriye û ez hermetim destê min ranabe. Lewre wê heta li paş de bikar û bi xêrî dane. Serê li ser belkî çavê li xew dane devê li hedanî de destê ser bistana û êw. Hema digirî pê re dibêje, Ev em ê xwe re bêjin gotina Seyîd Kotîna êrê re. Beriya tavê Evdo hişyar bû, halbukî hero heta li saet nebûya yanzdeh royê Evdo hişyar nebû. Evdo rabû ser xwe tena pîjama li berê kon sekîn dêna xwe dayê şî ku nav erê de qûtîne, qûjîne, Seyrê diçe tê hem digirî hem dibêje, Evelim Evdo li wê gazî Seyrê kir, kara min ewê çi bêje Seyrê. Lê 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 Seyrê wê tema şewitî orekanê eva çi qêrîne çi qûtîne wê. Lewere ê dengekê li min teselî dibe cerdê avîtî ser terça li têrînê wê ê. Seyrê zivirî caba Evdo da ka wê çi bêje. Lê dibe lo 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 Evdo ê delo bira min e got were derekeve van dozana ê. Leja tu meraqa neke la şayîşa nekişîne wê ê. Berxê eva ne qêrîne ne qutîne wê ê. Le şeva li govanê terhevdan li ser delavê dereceka rûsipê re te nişandine wê herin şeva li gavana li hev bîne wê ê. La û hele razê li qewayê we zozanê nebîne wê ê. Evdo cewaba serî da qe înamîş dibe. Deng lê teselbîye ku gotiye cerdê avêtiye ser talan. Kala Mêhrin Evdoyê çi bêje serî? Lê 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 serî wê ez dizanim eva çi qêrîne çi qûtîne wê berî wê gasibê wezê li xewda bûm dengekê li min teselbîye dibê cerda ala dîmbegê avêtiye ser terşa li têrînê wê. Tu were ji birayê xwe re komekî kar ji hêşî bikişîne Lasê qolanê hespê bişidîne Danze çekaletê herbê çep û rast û li qelbûzê zînda biçikîne Li birayê min a birayê Xwedê birayê te bikeve berê ça terşan têlîne Leylo li serê çiya wê bê kuştinê ya taranê xwe gêrî vegerîne. Seyrê bala xwe day ku Evdo pê hesiyaye, îcar kete yalvariya, dibê belkî ez Evdo bime sekinandinê, bila nekeve pey rêça wî talanî. Çar hevkar xorê xelqê çûne, me lazim nîne bira hema Evdo neyê kuştin, me lazim nî vî talanê hanê karî ne. Ka em hêrin serê wê çi bêje Evdo. Berxê wê ê sêapê min li hewsa qat bî sacê her yekî ser yeksa ceza ser birîne ê li bavê me miriye wez hermetim la û pişmêrî te kes tunîne ê xelqê la te xerîbe la û roja kuştinê ancax bira li pişta birê dimîne ê. Li milê mirana ve kuştina mêra ji destê xweyîka tenîne ê Elbetê me Xwedê me were karê bavê ser servîs diçar dîrega rev ser serê min a netefîne ê Nela û bûka te zereş nevêje ser servîsa malî bavê ra venegerîne ê. Me lazimî çar qal qorê dinya li kêlîne ê. Seyrê dike nake, bi Evdo nikare, kara mêrê ji Evdoyê çi bêje Seyrê. Seyrê tu dibêjî were nekeve berê ça terşan têlîne. Li xwe ji navê me re gelek şerm e, ji namûsa me re tiştenîne wî. Li sêwapê me li hewsa qatî sacê tevê xûnya re girtîne wî. Her yekî ser yeksa ceza ser birîne wî. Li mala me çimte xwastê xwe selekê wilûkê nahevîne wê. Sivê dengê here hewsa qapî sacê heftê wapê minê devrûnê. Lewê bêjin wele talanê Evdo çi Evdo ji dora û sipa şanîne wê. Ew lexa tu were hespê min bikişîne Li mineta min bi xelkê êrê tirîne Bira ê te serê bike berê ça terşa min têlîne. Birayê min a bilayê Xwedê ya wê bê kuştinê ya talanê xwe gêrî vegerîne. Seydê bara Xwedayê Evdo îmkana sekinê tune, dest pê kir kincê xwe herbê li xwe kir, çekî sîlahê xwe derxist, ev elmê xwe re bêjim Seydê qarşî li berê kor sekinî cewaba Evdo da karê çi bijî. Evdo lo bira qiseta derketina zozanê neke. Were nekeve berê ça terşan têlîne. Demala û seyatê men li hefta xwe pîstacê bi tevê xûnya da girtîne. Ez dizanim mala me çi te xasê xwe telekê û lûkê naxwebîne. Were da tu min ê re dihîna bavê te ve min ê sê gum zêrê bavê xwe dizîne. Ji xwe re bila xwe bi qorê dinya dikêle û her malekî jê re derxwe bi qora bişîne. Berxê zeman heye eşîr keve û tê tev aladî begê li hev bîne. Ew malê te yî ku çêle û temam hesab bike. Di defterê xwe de dayne le û malê çûyî. Bila bedel ji deja şenkelaxê eradî begê wa bihesbîne. Elbette namûsa mêra mela û şerê eradî begê zor e. Birayê min zarok e, tu were şerê eradî begê neqedîne. Li şeva nîvê şevê min ê li kêleka wî mêze kir la eqreba wî gelek e, eskerê wî tijîne. Li serê cihêriya kuştina birayê min sekiniye. Leja wê birayê min bikuje konê mecbûrî wa bitefîne. Axayê min digirî jê re dibêje mîna qulinga derve halê qêrîna Seydê ye, dizane ku Evdoyê were kuştin kor ma cî da. Evdo dîsa jê re got ka wê çi bêje. Tu dibêjî bira û nekeve berê ça terşa nifêlîne. Bi Xwedê kim serê min bi hermeta min rana be ji îro şûna. Kes golikê wê êrê leja bi birayê te naçêrîne. Li serê min bi namûsa min rana be ji navê me re gele şerme namûsa me re dişterîne. Ez te re son bixwim bi navê qesemê bi Qur'ana bibîne. Îla birayê te îro bike berê ça terşan têrîne. Seydê Evdo nikare kaja wê çav. La Seydê wê ketiye bi pêşê bira leja ku meytê kavre ji Evdo re bikişîne. Sê kolanê hespê bişidîne. Danze çekaletê herbê çep û rast wa li qelbûzê zînda diçekîne. Deste çekê herbê li xûna mêra li dikir Evdo ratîne. Evdo li xwe dike leja siwar gelna vazîne. Dezgîna hespê li zendê xwe dalîne. Ji derê korê erebî siwar gebra bike berê ça terşa nitêlîne. Lewere Evdo bi servîsa hespê ketiye Lozanê digire bilezîne. Li serê bara xwe da ê xelkê lê temam di malê xwe re rûniştîne. Li roja kuştinê bira li pişta birê namîne. Li serê ji derê konê erebî bi rê ketiye. Ketiye perê ça Evdo mîna qulinga derbiharê li pey birayê xwe bira bira dibêje bixe têrîne. Dibê Evdo ji derbarê birê ketiye min ê di hefteyê ecelê li ser serê birayê xwe tîne. Kefte metune da be da hafsa qapisa de hartı apa be mala o şevyo ando ketiye fayteline leko evsu paşa ma ya be khoy ya harmeta kesune malxet ya ere begerine لعبد وإذا درامي درجة كبرى خدای على دمك تالندا پیشی قبطه شوان گوانی اردو وستد میره اسکر و ادکشینه و ای لعبد وإذا سرکی بسیدن و العرا دمك كرقيرنه و ای لو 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 ای على دمك وما بشوج وحق مرا مرا وعننا وإيه لبي خميزك كان لكلك تشان حط جينا وإيه از بتنه مسیافه محرساقا بساده بتنه خونیارا گرتینه وإيه زرا مکی بتنه مبره سیره لپمته بنا قرین و درباره غیر نشین و مصالی دگرینه وإيه مرچا تالان خلقه و خلقه بنا حسینه و لا او مگر شر میران میخواستا پیش چاوه خود بینه و لعبد در تاوه جدجا رما نظری کلکا خود کشینه و لك جنا أذكر على دماغ جبل دخ رازتنا و لخيو اتمي زكاة براده خسا كرمي عشورا فيا كفيا وقرنا لابس فجمي على دماغ بسر رميرا وقرنا الرمز أسكري على دماغ كد يكتنا والمسجد ربنا على دماغ قريا پیشی عندو عندو دروا أولادنا على دماغ مرتالة دروا عندو قرينا لعندو زاروك على دماغ جاء هفته سالاشه بزنا می عندو شر على دماغ ناقدنا لازرا و دروا عندو دروا ازدك. بدن سراسه به بفلا شد کرکا عبدالله بچکینه و ای لعندو سربشتا از پیدا و گرینه و ای. زمانه که عبدو سرپشت از پیدا کت عرضه آخر بریندار از سر شور وکا چار تلا جگار عبدو چک بیا. لکیلا که خمیزه که کسی ویتنه تالان دشته ده چه؟ شبان گاوان هسترش دعورا تیم کرو عبدو آقای نهاتا کشتن لای روسن بگی. کرو باکی کار سر مالا بی مروی کیما. نه هوارا نه گازیه کسونه سیریش پارافته هلا هی ناخوی. آقای من وقتا که عبدو کتا عرضه هست عبدو وطنیه. دیرک زوری خوم پیسیده هسپه و هاتیه. دزگینا هسپه لقاشه. اول زنگو والا سینه بند هسپه پیسیده هسپه و تر بخوینه. هست بگریا بر خدا ایلا عبدو برا هی هره. هسپه والا بیمره عبدو چاوه خدا کل بالا خدا علادی بگه داره شوش تراسکی علادی مگو چه علادی مگو من هره. گو بله دا میرا میر کشتنه. جنازه هم خراب نکرد. بنی از زنام اکیم تنه بود. من 25 حد اسکری تا کشت. یالنız kuvvet abi ne çüten tane دست کشتم از سیری خواهی کاملا پای مته گرد در ریتنه بدی خاطر خود جنازه من خراب نکرد. لو همه تا از کشتم از ترانجی حلال بشتره هر بالو چار کی. علادی مگه جنازه عبدالله هیچ؟ دیسا گازی اسکری خواه که تمام وی حچی مایی جگری نورا درخست تالان دا پیشه خواه برا هی باجو. اما حسب جودا که بردیر چون لنیوه که پالی هست سیری وقتا که بارا خواده که حسب جودا سیری کالا میره قارشی حسبی لاته کاوی چه میشه؟ لا خير السير أبي در عواني ببناء وإيم. Çavê xwe ji hêsira xwe qij dikim bara xwe dimê hespê siya li ser piştê nîne way. Teyrê wê xwe navê pêsîra hespê digire bara xwe da dezgîne li qaşê zeng û bala pêsîra hespê te bixwîne way. Weyla li min gulî birê birê li erdwa cê kuştinê kesê min turîne way. Li seyrê wê mêzeke îro bi zimanê devê xwe xûna pêsîra her zespê tevewtîne wayê. Li derdê biratiyê zehmet e bira gul nebîne wayê. Mîna qulinga derbarê bira û bira dibê li para çiyê li xwe qêrîne wayê. Bi dezgîna ez pê girtiye pê xwe kiriye rikê vê siwar bûna razîne wayê. Li berê xwe daye zozanê dibê gelo cinazê Evdo li ku dimîne wayê. Li cinazê birayê min maye di nava xelkê de. Birayê min belkî sax be wê bêje hewa min kes tunîne wayê. Li seyrê wê bira bajo derkeve zozanê. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Li mesîla cinyazê eskerê Eladî megê tev dijîne wê. Ketiye nava cendeka li meydana herbê vê zidike cinyazê Evdo di nav danîne wê. Axayê min bala Xwedê Evdo naxwîyê. Eladî megê dîsa talan daye pêşiya xwe bi tevê eskerê xwe ve dajo diçe. Serê dişmiş bû ku ez qîza Ûsif Paşa bim. Li ser vî derdê han re, li ser qedera min, sê apê min werne girtinê ebedî ceza bixwin. Konê bavê min bimîne bê xweyî, bûka bavê min bimîne pişt perdê de, êl bimîne bê siha, Evdor ser qedera min were kuştin, cinyazê wî jî nexwiyê. Eva meriva qeleş e gelo ay way avîte newala, şewitan, agir berdayê, ça kir ez nizanim. Got ez ê ji vî re pîlanekî dişmîş bim, kale mihir, seyrê wê çi pîlanê dişmîş be, ve çi gazî eradî me bike. Ji dûr va deng lê kir gazî kirê ka wê çi bêje. Eladî bego mala dişewit û heqê mêranî mêra wanîne wayê. Le were were ji serê serda min kir nekir bavê min birayê min gotina min nekir. Le were were bi sibê min got Evdo min got were. Feranî bavê min apê min neke lew eradî meg mêrkî mêrxa seleja ke şerê eradî megê naqedîne wayê. Min kir nekir bi gotina min nekir swar bû narazîne wayê. Le were wayê min ê di xewnê de ditiye çend car e mele û qaziya nikaha min û te birîne wayê. Le were kanê cinyazê Evdo li ku dimîne wayê. Em cinyazê Evdo bi tevê cinyazê teva ji erdê re kibira li ber germê nemîne wayê. Li herê wê tema li şewitî û leja tu were. Seyê sonxa ya heqê wayê qesemê piştî eradî megê li dinyayê tu kesî nestîne wayê. Tu dizanî kesê me tine sêwatê min hewsê da girtîne wayê. Li Evdo miriye seyrê dinyazê Evdo kul e. Em ê vegerin navêra Ûsif Paşa. Çi eşyayê ku kêrî me were seyrê temam û barkeş derabîne wayê. Li ew ê mayê temamê wî li feqîr fiqara bigerîne wayê. Li seyrê ez divê lo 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 ê. Ala li me gomala li şeviyo heqê mêranê mêra û hanînê wayê. Erazî megvegeriya bala xwedayê çi heqet e, gotina serî rast e. Kuro kat êre erazî megê de Ûsif Paşa de kê maye. Sêwa pê wê hene heftêwa pê wê girtîne. Ê birayê wê hate kuştin axir birîndar e ew jî xêra wî tune. Sadece ma Seydê Êzdî xerîb e. Eradê me karê dê evî tiranê hanê di pêşiya kê de revî. Zivirî got Xwedê kin gotin gotina Seydê ye. En êsî ku ez ê vegerim ev em ê xwe re bêjim ka gotina Seydê çi ye? Ez ê hem herim destê Seydê bigirtim xwe re peya kim nêçim wesa. Heyfeke mezin jî ew e ku ez gotina xwe dî nekim. Eradê me wexta ku vegeriya ev em ê. Gote Seydê got Seydê got a cinyazê Evdo min vir lê da a li vê derê ket ket. Li vir ket ev em ê xwe re bêjin ajotina ser cinyaz Seydê li ser cinyazê Evdo sekînî bora xwe dê agir birîndar e çavê xwe vekir dêna xwe dê ku Seydê Eladîn beg zengî xwe dane hev xeber din ji wê de têne ser cinyazê. Du hev hêsir çavê Evdo hatin. De êdî qelbê wî de çi he çi tune her Xwedê bizane, birîndar e, xeberdan pê ne. Seyrî hema jor da ser pişta hespê peyê erdê bû hesp qaş kir, li ser cinyazê Evdo sekinî, ev ende tê xwe li birê pê Evdo da, kar em herê qarişê erdê me gî wê çi bike. Axayê min îşê dinyayê zor in, Veja jinê mîna li Seyrî jî kêm di eşîra we hene wek. Neke neke dev gotina min e kila te bimire min lazimî tenîne wa ê Le seyrê pê xwe li binê pê evdo dixîne wa ê Min e gola û zela min tifalekî fena nîse Le ya layîqî şerê ara dî vegêrîne wa ê Te bavê bavê min gotina min nekirina û te bimire min lazimî biratiya tenîne wa ê. Ji rikê seva seyrê niha cavekê ji xewsa xwe 20 jê re bişîne wa ê. Ne were wê ê seyrê vegere de çi qama re barê te temam barê ê sira dema bar ke bi serma re ara dî begê re bişîne wa ê. Le konê bavê te sebî dilşa dîrega reşbinî wa bitefîne wa ê. Bi destê hermeta te bigire bi serma re bavê wê re vegerîne wa ê. Ji rikê te re çend car e min xewnê dadîtiye mele û qaziya nikaha min era dîbegê birîne wa ê. Bi sêwayê qesemê li ser era dîbegê re di dinya ê seyrê tu mêra nestîne wa ê. Min got te bela û nekeve perêşa terşa nitêrîne wa ê. Li seyrê wê ê kireka dî guara dî bego tema li şewî û erdo birînda li xêra erdo tirîne wa ê. Li were ji herfê peya berdê bi herd min ê wî bigirim. Tu bi herd pê wî bigire we me dayne bersiya zinarê jorîne wa ê. Li were we ê tu pey talan keve bila talan bajo neyê lê. Tu vegere seyrê ko ê barê xweşbinî ma elçîne wa ê. Li seyrê wê ê ara dî begê li ser cinyazê evdo dixatîne wa ê. Li dibe ara dî nirfeya bûjna vazîne wa ê. Li şûrê wî desta da ne şûrê xwe kêleka cinyazê evdo datîne wa ê. Li seyrê herdin min ê evdo digire ara dî min wehedikê wî digire. Li serê şûra çav dike leca serê erdo datîne wa ê hecûm dike li kêleka dinya zê erdo şûrê era dîbegê hevtîne wa ê Berda ê era dîbegê sêgera li dora dinya zê erdo divetîne wa ê li destê era dîbegê ji hersê ji merta li şûra diqetîne wa ê Li begê distîne wa ê Li şûrekê di nava milê era li begê de diçikîne wa ê Cinyazê era li begê li kêleka cinyazê evdo wergerîne wî ê Li were wa. Bistê Eladîn Begê dikire ber bi cinyazê Evdo dikişîne Le bi serê Li barê min miriye xwişka min serreşe kersê min ê heyfa birîne Li were wê qayika teyr û heyva te bi destê xwe vekiriye qexema minîne Eladîn Begê kirega zî got seyrê derya porê we dirêje aqilê we tirsaye ez nizanim wijdana we jina birîne لم عمرو گوش که دنیازه اقرا نکیه دنیازه مقرا نکسرا شرفکینه و لسي و لو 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 على بگو تمام شویو اتمرا خانک شایشان کشینه و جمرا دبه قضا وسفاشا سلالا متامي جلا ونبي يبي كف كف وانترينا وإيه الدنيا تقرأنا كميا وحدك ما يستيري وحدة قد يبينا وإيه لا صار وبقوة بخبز تجيك هذا بخنجة وبريكة وسيري جخرسة قرتيارة هديا مشينا وإيه لسيري وإلك عبدو لصابه يكيرا عبدو يكير بري لفتينا وإيه لصا لصا لك عبدو فوق على دمجي يدك جيرا بريكا خلا لفتينا وإيه لسيري وإيه خدا خير على دمجي عبدو تبتنا وإيه نبي عبدو ذاكر خيرنا وإيه لقوا برا مثل خبرا ما جبوسنا بس وعده برا برا نار برا الدنيا الخيكا لحرا حرا خيكا تناسا لبري قبل حصا قابصات هديا حرسة قتيا بشينة وإيه لا سيري وبنوما زين كتي السؤال بفيصان كتي عسكري على دي بقي ضرا ونا السيري على دي مفيراننا وإيه كنا قال قولا وسيري على دي مكوشي خيرا متورنا وإيه تمام شارشوله سيري كتنا صار روينا وإيه لا سيري وإيه شغا قابانه قد كتالانه فكي إبال وإيه لا تنسى دنيا عبدو زادي شغا قابان أمجد لا عبدو ترسيلي أخيرا عبدو تنينه وإيه لا راكر انگو گلی شغا قابان وصا بكمرينه عبدو أكل الجيجره نعيشينه وإيه لا عبدو صار كليا لا وارشينه وإيه شربن بشته قوالك حرمته ناسنگو عبدو دالينه وإيه لا برا وبرا لبا فرا لقلنا للغاية للجيت لخقيرنا وإيه لا برا خلطنا ترى لفرا أجري أبرقرنا وإيه لا خلق غير الطاشا تمام بما خلا الاشتناء وإيه قواجا وعدي كشتنا عبدو وشوينا سيدة كرنا وإيه لا سيدة وإيه عربي ساكني با لفضا إبوكا تزا تزا لخورا يا لمن عينك ساكن شيء وشرك وسيرك قو زرع بصلاتنا وإيه لازم وعبد الله يوسف شابر خدا يزوزان أعنا طالع مجري بجرنا وإيه لا سيد وإذركون عادي سكني خامنا بوكي لبنا وإيه. Lego rabe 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 Bext birese qedera mi birese şansê te tunîne Leka kêxê cîme yerkonê Ûsif Paşa ra te bistîne. Bext birese derdê mi giran e we dinya de Ewropaya ke birîna birayê min e êşîne. Bi sêwayê qesemê di destê min a şûrê misilî Leja mirê rehêsa mayê cîgera min şewitiye tama li çavê min dikî xwînê. Ji xelqê êlê re bêje bila kes neyê cinyazê birayê min ebîne. Lebûkê wê ê tu were sîberekî çêke evdo day ne binê siya konê erebî. Bira cinyazê birayê min xirab nebe. Leja kilîtê zerê çekmecê xeze sekincê evdo ê zavatiyê derîne. Leja di ser birayê min re bo tegulê şîn derxe bixe bayê bayê şîne. Le bira seyrê desterçekê evdo ê zavatiyê bi ser bejna xwe navîne. Le por di guhê ara lîvdegê di cêva berîka xwe de datîne. Le sê gumgumzê li barê xwe dertîne. Le xistiyê eqîbê li pişta xwe girê daye. Li hespê siwar û berê xwe daye heftaqa bîstazê bilezîne. Le guliyê xwe daye bi papaxê evdo papaxê evdo bi ser serê xwe datîne. Le seyrê mîna li evdo tûtûz e ke seyrê û evdo naşibîne. Le seyrê wê li devê heftaqa bîstazê sekinî kardiyan û baş kardiyana dibîne. Dibe beyna hersê birayê Yûsuf Paşa bê gurîşkiyê ve hatiye we bibîne. Li hersê wafê seyrê ji hewsê derketin bala xwe danê kinc kincê evdo ê evdo dîne. Li rengê seyrê me zekirin bala xwe dayê seyrê Silêman kire gazî got seyrê bextreşê te bi xêr e yan bi xêr nîne. Li seyrê wê li qalikî cezalî we sekînî qexema seyrê nîne. Le dibe bira li qalikî xelqê kes derdê min nebîne. Le ji apê xwe dîtiye got apo ez bextê li Xwedê me. Cerda ara dîndegê li zozanê avîtiye ser têrîne. Le nebêje birayê me miriye le cawisa me tunîne. Le evdo biraziyê weke te perêşa terşa têrîne. Li zozanê ara dîndegê evdo kuştiye. Ez pê ketime me heyva biraziyê we vekîle nebe ji birayê me bê ûsîne. Le baba di guhê ara dîndegê seyrê sorxwe ye ji we re ehediya bîne. Were va hersê gungumzêrê birayê xwe serkiya min vekir. Ji îro şûnda êdî gurîşiyê we tunîne. Ez hermetim seyrê herga min kare were derê hewsê ji namûsa me re şermezarê me re disenîne. Le ûta we qeliya ye dinyayê ha pokersê we tunîne. Le seyrê wê hersê gungumzê rê barê xwe hersê wapê xwe re datîne. Li ser pişta ez pê vegeriya got apo cinyazê evdo li erdê ye. Ez herim bira hêviya bûkê va maye bira li ber germê nemîne. Le seyrê wê vegeriya berê xwe daye êrê bira bajo bilezîne. Li hersê wapê seyrê jêva da. Hersê gungumzêrê xwe dane baş karyanê hewsê bi tevê nobetkava temam bîne. Li hersê wafa heft qelaştê tev revîne. Li nîveka sibê li xwe gihane Êlatê. Li bara xwe de ê Seydî Ava Evdola ê ser guştikê dikelîne wayê. Li bara xwe de ê li ser cinyazê Evdo keltinîne wayê. Li Seydê dibêje bûka teze bi ser de dixe qêrîne wayê. Dibê weyla min bê şansê min bextreşê kersê me tinîne wayê. Li heftê avşeva nîvê şevê bi ser nîzavê Evdora sekinîne wayê. Li heftê wa padevê xwe kire birîna Evdo bira bi ser da dikinşîne wayê. Dilê min li jaxûna birîna Evdo bi zimanê devê xwe tîne wayê. Li seyrê vegeriya gostegê nîzavê Evdo hilnede. Li heta serê mansona Eradî Begê bicîneyne di wexta hildana cinazê Evdo tunîne û êy. Sê hevhestê xwe kişandin hersê wa bê û sar bûne la razîne wa ê. Leyla şûri mertalê xwe dane sehera sibê ra. Li dorayê ra Eradî Begê sekinîne wa ê. Nehiştin ferdê Ehemdê li derê hersê ketina wêrê mezin piçûka li pîrêrê teman birîne wê. Li were wê Silêman Kiregazî ku hersê wa bira her du biran û meraqa nekin. Ez ketime nava kurîna wêrê digerim ba xwe dimê kersê da tunîne wê. Leyê selamet ew ku li mala xwe nîne wê. Li talanê ra Eradî Begê tov kirin temam di kêla anîne wayê. Silêman Beg leca li ser cinazê Evdo sekinî got seyrê ewî ne ra be ra be ra be ra be ra be wayê. Me bi rewşê leva ji bona qedera te meraqa neke şayîşa nekişîne wayê. Leyla derdê min derman bû qe guştina Evdo xema minîne wayê. Qira bi Evdo bişû Leyla cinazê Evdo erîne wayê. Li ew kesê ku leja mala meriv xirab dike Rebê Alî zûkonê ona ditefîne wayê. Eradî Begê beranê xwe dikir digoyê. Ez êra Ûsif Paşa xirab bibira axa çiya êra wî ji min re bimîne wayê. Axayê min evana li vê derê kê beja malûm e dilê xwe rehet kirin ev endê xwe re bêjin heyfa evdû hevqat vekirin. Di êla Eladîn Begê de ferdê ehed nehiştin. Beja çiqa êlata vana heye temamê wî emir kirin bi barê deve û hespa qantira çil êlê re hebû temam kişandin êla Evdo, êla Ûsif Begê. Efendim, jina Evdo dana Silêman Begê birayê piçûk. Evana firarê destê dewletê ne. Bi rojê li ciyê ne, bi şevê li malê xwe ne heta sibê. Efendimê xwe re bêjim Seydê wext kir got bira sa bi sê wayê qesemê ve. Got heta li dinyayê sax bim. Li ser kuştina Evdo, ew birîndariya wî ya ku me dît du hêstir serê çiyê çavê wî hatin kêleka min, li ber çavê min, navê mêra li min heram be ez mêr nekim. Ev elim dîsa ocaxa Ûsif Paşa vê xistin doşek danîn serî dewsa Ûsif Paşa dana ser doşekê. Bira û mezinaya êla xwe bike kete dewsa Ûsif Paşa. Jina Evdo dana Silêman Begê apê wî piçû. Ev elimê xwe re bêjim. Yûnetima êla xwe kir, ew çû mirazê xwe îman Quranê şabûn, hûn jî mirazê xwe îman Quranê şabin xêr şahî teyîba xwe dînamîş bikin. Mala Dengbêja Sadik Akkoyun. Lütfen destek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.